Alors, Réginald disparut, et Nelly l'attendait. Elle l'attendait toutes les minutes, toutes les secondes, même en des lieux et des moments où Réginald jamais n'était venu. Elle l'attendait à l'aurore, quand les chiffonniers enlèvent les poubelles. Elle l'attendait chez le couturier, chez la modiste, dans son bain, chez le pédicure chinois. Si elle allait à une gare, elle l'attendait à chaque train. Si le vent remuait les volets, elle l'attendait. Si, en excursion, un lièvre coupait de biais la route, elle l'attendait. Et jamais Réginald n'apparaissait. Elle ne l'attendait pas du téléphone, du télégraphe, du facteur. Mais que la pluie tombât en rafale, que le soleil fût brillant et implacable, elle l'attendait. Rien ne ressemblait à Réginald et tout le rappelait. Tout était la présence de Réginald dans une absence implacable. Il n'était pas changé seulement en Tamar, sa jument favorite. Il était changé en tout ce qui attirait la vue, ce qui frappait l'oreille, et même quand elle mangeait, ce qui atteignait subitement son goût comme un éclair. Elle savait les lieux où il était, où le voir, où le prendre. Mais elle les évitait, car chercher n'est pas attendre. Elle s'arrêtait en buvant, car soudain elle l'attendait. Un pauvre verre dans la rue, et elle l'attendait. La journée avait l'air d'un lit défait et abandonné. Elle l'attendait. Quand une heure sonnait à une pendule, il lui semblait entendre l'heure, et elle avait un sursaut d'attente. Elle ne jouait plus, elle ne lisait plus, elle ne nageait plus. Elle attendait. Elle attendait parfois comme une mariée, se parant, s'habillant. Elle aurait même acheté de la fleur d'oranger. Parfois comme une femme de pêcheur, obstinée, sauvage, presque disposée à mâchonner une prière, posant un cierge à l'église. Parfois comme une femme coupable, malheureuse en son corps, humiliée, parfois comme une épouse qu'on a trompée. Et elle attendait Réginald pour lui reprocher ce crime qu'il avait exercé contre elle. Mais elle ne pleurait jamais. Du moins, elle ne s'abaisserait ni aux plaintes, ni aux recherches, ni aux pleurs.